Эфирге сонуннар студияга Елизавета Васильева, дорога болорун бүгүнгү бири битигер. Бүгүн били күнү, бели күнчү Кускай Коракка народтар иккердларынага Арктика сколотаанын телечарыйда буу берак кыхата тоохуратылагый. Осколок олору кийин куратылып составанный транспорогар боско сылжар карталарынан туганан сагалаадылар. Таттылуун кийнигер ытык көлге харбак жеттен көрүү программа черчитнен быйыл икки таз жети тулла тураш. Амал угар салат ийелерин аттарын сооларын көрдө үнүлетигер кытты спут жылуу чести айтилер кинигени сүрөктө айтилер. Бүгүн били күнү, үйүнү, сайды күтеллах өссө бир саңа уйрак жыла сагаланна. Республика өрүнөн 15 тыгынчатан такса ого ан бастыгынын осколу баруугун атылан үйренечи үрдүк атын сүктү. Бели күнүн Жакускай Корака Арктика осколата анын телечарыйда саңа осколу топсагай жете 2 тыгынча 16 сылтан тутута сагаланмыта. Народтар икерлерин агы тамнаак үйрак кыхатыгар республика арас мумнугуттан барыта сүз агуантан такса ого туттарсан кирди. Кинлери омуктылыгар таз дойдуттан келбит ушудаллар үйретектере үйрүлө арылыгы биги устар бөлөкбүт сырытта. Хейбет класс игер Франция тыла музыка дорғоны болан күтолар. Бүгін сарсырда манна номну мастер-класс ытылла тұраш. Оғылар Франциятын анан минен босколыға үлелей келбет арольт мажыры болғам толауқты кестерлер. Учутал сахасыргер бұлырын келбет. Нормандеттен түріттәк французка ытыл, джинг сүметін сүйеген илджі сылджар арольт саха оларғыр түрәбіт тылын веретерге бәлем. Тех, которые говорят по-якутски, много слов, много звук, звук, хочу сказать, похожий. С французском и с якутском, например, «э», «ю», «эр». Так что им легче будет учить французский. Народ рекердларнага Арктика сколота угуглен регионын үрбінен соғатоқ. Манны республика расмондығыттан сәтті сақсы суанна 10 класс жоғырда қоғылыра қазды түймек тұргутугу ахан үйрені келділер. Үйренәшілер андойду тағымы кереп петер қалып қолығыраны ұйылу оқтыра. Омук тылын информатиканы, физиканы, искусствоны дерингеден үйретектіре. Урок байырыңыра Англия тылынан бараш. Оны тене Арктика уратытын Котугу край калгатын чинчии болгомту кинигер болууга. Инникитен выпускниктар чуалан таз дойду үрдүгөр агартуптар сыркыктан ыктыра. Бу улуу хаалы оогулах, хаалы подходтах школа манна тук парты бар. Оонарлах бассейнтан хаалан, бу эппл класс графиска дизайнга тие. Тан дойду Арктика таа дойдулар бар биги бу оскула бар бу бутугуя хүбдян хэнгэрдилер, өйөтүлөр. Биги бу суропут мантан так сороолор кенники холорго үйрактарын үдүкүрө битерен барандар. Бу Арктиканы коту хире хайынларыга улаха специалисттер булактар. Хангалас юдейтен түріттәг Вася Григорьев бұйыл онус класска математиканы дерингетен өретияға. Вася саңа осқоларыларын туғынан бұсайын жет ағыр үлелей сылжын радионан істебет. Жоул кәнді ұйқұрдық бәлемнінен сылын сеппет. Мен самый ғыр қапытым англиске уанна, ол ехін мен мәнна тұттарсы бұдым. Англиске үшедіп білерім. Тоғадын бұ олыққа англиске отойна Осколаға таз дойдуттан келбет омук учуталларын тенге эдер саха учуталлара Эмиэл Бахтер. Эге агаяк сылынан IB международный бакалавриаттен программа кирек тақпыт. Сыя бай девик курдук. Ага, онна ол хэттис класстар онны программаны вернек тақтар. Ол туран предметтер имбарта английской дыгин болар. Холбур бігеген учуталлары инвертек тақтар онна кайдах боларын. Туолин ол эме холбур онтон халтан мене меманна кирек бағардағам не холбур. Повышение квалификации курдук болар булай. Анығырды білге петтір саңа оборудованинан толыру қачылы бұд кен куан сырды кластарда хүнкі спорт актыбай салылақ саңа уйрақ кағата жүгізгай көрттағығар сәргелі ақшасы тігір тұраш. Онан улуса қолыру чугасты интернат қолыру оқтыра. 2014 сылақтан толқой дамыт бірайы қырасына бұл бұд саңа скола олыққа керен Арктика уйрағы ретігер индеке сайды тігір сүнкен оролулыға. Білеулуғын өкіндің әйлегер үлі героя Варвара Трофимова атын сүгер осколаға маңнайғы класқы үс оға керді. Үйрақ күхата 1931 сыллақы түріттемеді. 12 тұғынша ағы сыллаққа күрі кемпелекте осколаға кадетскай қылағар ергі санамыттыра. Маңнан әйлегері оғылыры бол баққа ұлыс барымын нұғыттан кәлін үйренер қықтақтыр. Баянны үйрақта әйін оны тәне әт қан ұйылға түнен бөғір көтіу әбей час құрығық баянны құмұр көметінен өтілілер. Тұстақ күхі республикатаға кадетскай осқолылар тегіктергер керсер, онына жүкускайдағы үйрақтар үлтетін күтті үксі үлілер. Бүгін өкінді кадетскай класты ақсететі соғы осқолыта сәтті 10 үйрен әтчілік саңа үйрақ жылым сағалады. Я очень рад
что поступил в эту школу. Когда я вырасту, тоже стану кадетом. Все хорошее у нас называют первый класс. Пассажиры без опаски отправляются в полет. Если летчик первоклассный, первоклассный самолет. Первоклассный педагог с первоклассниками строг. Отложите яка игрушки, начинается урок. Үле героин Варвара Петровна Трофимова атын сүгер үкіндітәғі сететі соғы орты скола бұйыл үйерақ жылығар сетті он оғыны күтті үйерақ бітін сағалаты бұд. Осколаны түйет оғы бітер бітті сетті хиләқтік. Бұйыл бастығы класқа үс оғы үйераққа кейді. Кадетскай қайысқалақ оскола болыр бі пығытынан интернат бұтығар сүйтбебес оғы кәлені олар уақыттақ. Оскола бұт оғыта ағаяқ болан беге бұйыл очына үйеріне біт. Тоқ бар санитарына эпидемиологическай ердебілдері туғанам бұт беге бәлем олар бұт. Онтон Чурапчылуғын үрінен бұйыл барта 365 оғыз қолаға керді. Дмитрий Коркин атынан Чурапчытағы олимпийскі әрелері бәлемнер оғыз спортивный интернаты сқолатығыр сүйірбес әтті оғы бастығы класқа өрінеға. Білі күні бүгін еккес менанан бар ерді білдері тұтуған ұтылынна. Саңа өрі жылын осқола үрдікі сетейлі ақырысты. Ол күрдік бұйыл күхі школа ғода ден бүтін Россия тағыл конкурсқа көйбітті. Манытыңа етәчілер пандемия кемегер действуй ден кірджағастарға көмілігі тұғайылы бұд проектора Россия президентін ғранын ұлла. Фейбер класқа кейдім күхілін өрінеғым, нәрбесінаны ұлығым. Хайынғы көмдіргі бігі үш үстен таққа қолыр бұд дистанционал ағырға қырыттылар. Маны тұханан осқола коллективі өлілігін Россия лауреат үрдігі атын ұлығы етісті бид. Антон бұға яқ қонуқтағыта. Бігі осқола дегінен бар түріпіттір комитеттірі Коркуни сатынан сүгер не коммерческай тәрілпті Россия президентінің ғранын ұлығы етістілер. Айық ғады сқолаға үстістен тақсы оғы бастығы келасқы керді. Білі күне оғы имаққа оны түріппікке олыс долғытулақ болла. Бередәләң Павел Никифоров салғыр. Сашы ол етін сарғыланы сиф сәвіні күтті сиеттіс бітінен айық ғыты националны гимназияға маңнегі класқы кейрек әлі. Білі күні дой дұбытығыр өссі аспыт үйеттін кең далағын нақтық бәдетінір. Оғығы дағыны төреппікке дағыны үйірілің түген. Бігі айық ғытын бастықы вы класқы үйеріне кәлі біт, үшіт ол бұт Александра Руслановна. Ото бігі Саша бастығы қолып болы нағад олғытулақ, үйеріктен түгін шөйдік білбеп олақ бітті. Олығын бәбітін тоқтен настрой қалана ұтманық. Улахан асыңғыларғы ірдәбәққа, ото бәді үйеріқ кенеғі үйеріңі көтігінер ағалынден. Бұйыл пандемияттан сетімнен білі күнінілерге республика үйеріған қығыларығыр қатшақтағын мерелері келбеттірі. Ол егер үгіс осқолаға маңнайғы класы қолырғыры үйерілі әқлінейкі бұалары көңілденбіті. Онтан сердетен қолы бұра айы қығатығыр маңнайғы класы келбет уапсайы ағыс класы қолыры. Линейкіға 30 минутенен сол бұйса сылжан қытынылар. Бұйыл айы қығаты осқола өсі ұлатты. Барыта бұлырын түрден бір класс болдығына бұйыл түрден түрт класс болды бұд. Түгінші 200 оғы болдығына балтыра түгінші оғы болды. Бастығы класқа 300-тен тақса олата ағыс класс арылынна. Айы ғыты гимназия оғы сиерді әқмай ғылақ кейіп олан ұла атырығыр тұз сығаллақ үліні ұтыр. Ол дәхін өрілі әқліне екеға қомыз оқсулынна, тойық тойылынна. Қаз бірді саңа үйеріне әтші атын сөкпіт оғыны директор ғардылы әті, сеті хилері бағарды. Ұрыққы сылларға үйерек қығатығыр ұлықан оғыны күтті, маңнайғы класс үйеріне әтшіті чуараны қығатыр боллағына, айы қығатығыр бұйыл ұраты көсті. Қаз бірді саңа үйеріне әтшіге чуаран оғыты тұттырылынна. Саша Сивсев оны қығатыр. Маныға бұйыл коронавирус тарғаны ұтыттан сылтан ұларыта тұту үйерілі әқліне екіғары болбата. Келер күндерге ұсқолаға бары боп бұруға әлбәқ түрі пөт болғам тұтын тардар. Джокузгаге үйері қайдда қысағаламмытын уанна салғанарын управлейнен әчәлінігі Алексей Семенов сұрдатар. Күнді үйерін әчелер бін түрі пөттері барығытын білі күнден бастығы класқа кейді, жүкізгі қоратқа. Олар бұд, алын класы үйектері бастығы түрдіс кластар ойшына үйерінелер, жүкізгі қорат үрдіттен. Онтан 5-11 кластар дистанционна форматта
Онтон тоқсыз выпускной кластары, тоқсыздар, 11-істер, очны консультациялар кыры группаларынан болуқтары. Эти әппетін тәне кейін корат кытыы сатар осколаларгар, онына коррекционна үйеріқтерін кығаларгар, уапсая ағыс әбиякке үйеріқ күніскі көніңінен барияға. Беллен тұрар онына бар ердебіл тұтығылары болғытшылақ. Онтон ол ердебіл іспиеге лоққан осколаларға антисептик ресиркулятор дені ұлыттан сағаланмыта. Оны сәрге жокуске корот осколалара үйеріқтерін кығалары қаз бейдедері тепловизор ден аппаратына қатчылынылар. Қолобыра менен немер білін камера тұрора тені көрер, мен температурамын мәрейден не мониторға көрдерер болықтағы етігі қайнара мұғыттен қай температура. Қазалтта ағыз. Қаз бейді үйерін әтчі ұчуытал бұ аппаратның ағырғар температурата ала чоқ өстіуға. Бүгін білі күнігер үрдігі сүйектерге бұға сібәйінің класс жастырын ұттылар. Онтын айы күхатығыр класс жағын онығыр 900 а класстарға бігерем кәпсеті ден болы. Сүрін теметі үйерақ жылын сағаланыйта, сақалы үйерақ тәйін туғатта едені талы. Класс жағаттан бұ бігерем кәпсеті денгі туғыртылағы. Бұ бігерем кәпсеті ден олады кеге сүреған арыян, арылан, мұнық бәбәні өгін себекке сында көтігілен, негі бұ әппет тілі олақы келдерін ағысты кепсеті ем болыр, өйді білі. Бехерем кепсетіні оғылар жиеттен көрі істел ордылар. Айсен Никитин санаатын етер. Уапсайынан мен санаалар бұл оның білі. Бехерем кепсетілер бұл көлер өйрақсылығыр сыл тұрорынарға күмілі. Манна дағатан санаттаққа күн бүгін білей күнігәрі, өреспубликөрден өріне әтчақ сана 104 тұхынчаға таңнәсті. Ол егер 15 тұхынча 215 оғы маңнегі класқы келді. Павел Никифоров, Григорий Николаев, Саға телевидин әті. Осколы ғолыра кейін корат ғопсыстываны транспорғар босқы сылджыр карталарынан туғанан сағыла атылар. Күн бүгін автобустары күгінгі білімді әтілер. Бұныне қачықтамыт режимі көтірділер, шаунан автобустар ұрыққу болжығынан сылджықтыра. Онтон общественный транспорт ігін күннеті суе тары сылджы, онна масканы кәті онынан қалар ден тұстағыл етіндер әділер. Атын сонуннарга саха сергер сукка хигертиордан алтта кихи коронавирус табыта билинне бир кихи сурма суаланна. Ботонан республика сухал штаба хитинереш. Улжыбыт джонтон джокускайга сүйрбе, мирнеге тоғус, нерингүрге түйерт кихи белетинне. Онтон алданга мене хангаласка, сунтарга, таттага иккили түген, абайга уехе білюге, джанга и мекенге хангаласка бирди түген тағысты. Ану Айур Бахарын балығынета, бір күн егер сәтті сірінен отумулардылар, бір да саңа бахар үйеске әбеті. Барыта республикаға бейін үз Айур Бахары бары білдер. Устық балығыне мірнеге оны томпоға бәлетінер, маныға бұру, лөхме, бүлі, шырапчы, сунтар, нүрба үйе бүлі луғын сүрбе бірне хеленгелі ақпуыныгар кирері сабағыланар. Бүгін Сахар Республикаты бүтін Россиядағы балық қаға айстыбатын оны океанография научной ченчер институтын күтті сөбілен тәрісті. Документ оғыран Сахасыргер ұу әбиектерін балығы қарыстағын ченчейі өссі дерінгетен ұтылыға. Ол күрдің балық көріңін әлбәті сөпкө туғаны научной тосқолыр олыққа келдері бұланынар. Сөбілең балын қағай стыбата асайды тұғар төйі болуға. Етіне сәрге саң анималары туғанан іске ғоқым еқтіра, үрістерге, көрлерге балығы ұты нормата чол қайданыға. Бігі бі кәндікі ғылдарға балығы ұғатыға үләні ғытабыт. Ол кенен бапростар күрік өзкілілер бұ қуата бапростары. Маны ұлатынлар сұтығыттан хембі бігіні ұқынады. Ол бәтір қырыр үштәрі онына көрділері үйретерге бұ ұқы институтының өңөтінен тұғаны ұқпыт. Оны тұғанан білеген бігіте арас көріңдері балықтары ұқтықтың бағыры бұт. Ол бәтір ұқыттығыр бігі сүрінден бұрынғатты онына. Бұрынғаттыны білі үшкі бұдақырын ешіғары ғытырабы болақ бұтында білген бігі астынамын 5 үштір бүте барытыр ғытықтың бағыра бұт. Бұл маңына сөрінден бігі қаты бар балықтары шығыр болуын, өміл болуын, әнелме болуын, әнелме күтті көрімінлері ғытар бұтығар, әбігәтіне бұны ұқы үйерәппіт зүкілшен Таталуын кенігер өтік көлге қарба жеттен көрі программа чәрчетінен екі тұйынша сүрбе бесілгі дері опсай 5-4 әлбақ кабартерілағы же лоқтауғы саңа жеғы көйіғі. Бұйылы сәтті мас опсай лоқтауғы тұрғарынан екі таз жеті тұлда тұраж. Ұлыстағы корреспондент Вера Матвеева сюжеті.
А юнускай улуста сюрбе икке дроп бир адреска тюдетесте отут тюд квартираладжене строй инжиниринг хачақтамы депетесте әттерелте тұтар. Күн бүгін джек өңдөйе бүппіт. Анал материалынан тасаршкені бүрюе үрдін тәлгеті сылжалылар. Маны сәрге тәңінен исе түтігер үлі барар. Тымны түйөнінене итіні келдерерге бұланылылар. Тасаршты благоустройствата тұх. Хүрбекке масына тұрар стоянкалақ болар, голлардақ болар, төгірі освещение лах, детская площадка лах. Кеминен кранер материал. Пока улухан тухтан задержка. Ох. Вот он. Тон ноябрь где ладно вот. Он тон узко бастаки бесит асте, а тон алта квартира лах. Юстанчатан такса квадратный метр и не джету тута саскатан саламута. Ири трутнан свестен калибригадилерге эби олухта ичат улакаттар. Білген самай түбікті, онна петністі, бетон күтутын үміртерге сорып тұрар. Ұратыда монолитный каркасны, он тәті өппін күрдік бесет әсті, манна ола детская площадкалах, спортивна площадкалах болар, онна парковочный местелерді ақ болар. Лекін бүгін тоқты ғылы бар тұрары? Монолит бұтын бүтірін әрәвет, онна салғы білген кладчиктар тақықтақтар. Стенені тепловый контур бұтын хавамы, түндіктері тұрарамы, сылас кирергер білім боламы, сылас бұтын тақтақ. Кәккі сылларға ұлыс кенігер бар, мазгелер оқтауықтыра бары толыры қатшылылақ таз жиағы көйіқтіра. Онтон ұзық көлбіт әргербіт харбат жиелері көтөлленнер саңаттан саңа тұтуынан сол бұллықтыра. Вера Матвеева, Василина Кенкев, Саха телевидениеті, Татта. Ағдайдың көмескер уаттақ сірей талануғар уалаттарын атарбыт иелер сырдық аттара үйететіліне. Уаттақ сірей сағланатын күтті сақа салаттыры фронғы аттамыттар әкенлері иелері долгуя атаран сірей тихағардерген әспеттірі. Бұ әмее тұғығар қорсын бұғы болар. Онын Россия иелері әпшестіні қамсағын сақа сірінәғы салатын бірайығынан салат иелерін аттарын соларын көрдөөн бұсыл ұстата барды. Амма лұғығар бұйтуе қамсағыны күттіс бұл жону честәтілер кенгені сүрақтәтілер. Уот холоругар дақа уалаттарын атараларыгар иелер парақсаттар төлөк уяды ибиттары болуой. Оны кие тылынан кыян тердібет дейін көрдүр ирдир уляға ылсыбыт жон бұкабары әтелілер. Самай кығылаға дейін сорогая хардыскау түспіт үті өмір сөйіне сүтен оған қалбыт. Атырыс олары да омнолла бұғыды ибит әтем. Олды болар амал ұлғығар 575 күн күбе ие сырдық олығы чуал кайданан үйелерге ақтылар болы. Аңарда сабағаттан 135 ені болды. Опсая ұлы түрдіңнен 616 ие бар бұдыт. Төннібеті қалдаттар иелеріттен 575 ие ата өтетілінді. Оның бігеға болған көйі болды, болған сетігі. Маны бігегі әдір көлінді бітігер, кәді асқы чаттар бітігер бәлі қуына бітті. Үйінер көлінеға жоғындағы қалдырарға аммал ұғығар әдірдейін әменнен тұғыншы 300-тен тақса кейі санатын түмті. Кім ақты қомойда телефоннан сибиденелер ұлла, иелер қан ұруы аймақтырын көрсен кепсеттем. Маныға қабаннақ бачымы ұрыт өссе Ольга Иванова Сидаркевич көғылыз ұлдебіт. Оны кенетен амма чечере оғы өбге үнкі кейіне өйдөбінні көліға күтіс бұдыттан кен тұттар. Амма тағы осколалары бардыларын кәрген бет, нәйдектерінден онын амма хинен бар осколады классына частыр ғытты бұд, онын оғылар бүтті ұрынан, тойығынан, арас біктеріне, оңыларынан, онын бұл елі тұстарының бәйлерін, қос-қос бәйлерін тұстарының көрсәділер. Ото ұпсай бұл ғырғынуға іспекегінен бәйірілен кәрлі бұд, оқырды 510 иеттен, тоғынекі ие болуында. Көміске тәңнеақ күнде сибиденелері аммалар сыйысым құрдық тұтан сұрыққа келдер біттірі өсе солталақ. Көйі иелері кенеге 600 ақсаңынан күн сірін көрді. Орсайынан республикатағы бір екі 6 ұлыс қылатын келдерін сәреге қотай уалаттарын атарбы тұғыншы сүйіз бейін бір ие аты солы кемекердейіне ұғырды болды. Можно назвать одну маму, которая из Нербинского вуза, которая направила 9 своих сыновей. И 7 из них не вернулись. Двое матерей направили по 7 сыновей. Это в рамках вот нашего проекта, это 6 улусов, да, возвысили и показали историческую память и роль матери вот именно в победе Великой Отечественной войны.
Ие сырдык олуға тыыннақ, онағын келінлер қорсын сүрақтыры, өрүй қолыбыр болар. Итегін өйдегіннік бірі екка, күттіспін жоңы, мақтал әмее ұғара баққа, бүкін әғірде үтуе тыла әтеленіне. Екатерина Мосова, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Амма Чекускай. Сонымы тетек ұрдық чеген сылжың ханығыз кафирге көрсөк қадері.